Hambai. Chwng tini, hambai. Chwng tini Korbuk sub division ni wngwi Boiragi Bazar hati, mane Boiragi hati o chwng phungni 6ta ni siming saringni 6ta jora chwng oro achuklaikha, peaceful khlaikha chini Korbuk sub division no. Kuno hoirani kuno problem kwrwi twi khe prosasonik bo chwngno chubachu khlaikha. Hambai rwnai chini 19 dopha chini jati takhuk bukhuk rokno phaiwi oro manjak phaimani bagwi jotto thansa khlai Tiprasa baksa khlai chwng tini achuklaikha. Hambai rwphinai ang oro chini bwrwi buma bodol rokno. Borok bwrwi twtwi chwla rokno salsa chini chwngno logi rwui tongphaimani bagwi tei hambai rwnai chini o jaga okra tei chini bura rokno, chini Tiprasa rokno ang belaino khabai khukbai hambai yapharnai tei chini 19 dophani chini okra, chini joto hodani okrano khulumai yapharo tei Ranjit sir, chini borom gwnang MLA no bo hambai yapharo tei chini ha bubagra, chini ha bubagra no bo khulumai yapharo. Chwng oino jaga to problem to wngkha, chwngbo khnakha. Kintu chini Korbuk sub division chwng peacefully chwng joto thansa khlainai, chwng office adalot wngthung chwngno cooperate khaikha, police prosason bo chwngno cooperate khaikha, chini oroni joto leader chwngno cooperate khlaikha. Ang belaino hambai rwnai chini oro joto takhuk bukhukrok ma pharok phaimani no. Tinini uddesho chini 125 Amendment Bill tei illegal migrant no borokno rwkhlainani bagwi chini somajpoti rok chesta khai tongo, chwng somajpoti no phan ma rwnai. Oboni bagwino chwng tini lukurokno bo chwng bujai sai khna rwkha. Suro oro achukha, nogo thangwi paikha, botwi haiya. Chwng jotono thansa. Somajpoti, 19 dophani somajpoti thansa wngkha mane chwng oro joto dophani lukurokno phaijak. Ang hambai rwnai chini o jaga phai sobaijak borom gwnang chini Saptam Kiran Jamatia. Bobo phungni siming tabuk jora logi rwkha. Hambai rwnai ang Chaktung Tripura no bo. Bono bo, bobo oro phungni siming tabuk jora logi rwjak. Joto chwng tinini actually phunga bwsakha, tak bwsakha. Chwng party leader, khwna chwng party leader wngwi mano. Thangnai chwng party leader wngwi mano. Tinini o hwnkhe chwng joto dopha baksa khlaiwi, kha baksa khlaiwi chwng tini chini demand, Tiprasani demand chwng koyo jate chini Tiprasa Amendment Bill, 125 Amendment Bill no chini Chief Minister borom gwnang Doctor Manik Saha ji bo jate oroni datino approval khai rwkha hwnkhe chao, karon central government chwngno rwnani bagwi ready tongo. Omo chini Tiprasa bo buchina nangnai. Kintu borok rohoyani bagwi belaino chwng kha dukho tei illegal migrant no borokni bagwi camp protiti district, 23 district o jaga o camp khlai rwnani bagwi bo chwng bini thani koyo. Hambai tei jottono o sal koloma tongmani tei kaisa kok ang oro last o sanai. Omo bai chini wngya hinkhe chwng Upor Mohol order bwskango rwkha hinkhe chwng 25, 24 hour ya. Chwng joto din chini somajpoti rok saklai chwng tongnani baddo chini Tiprasa rok chini manthani bagwi. Osono sawi hambai, lukurok joto norokbo logi rwdi. Osono sawi hambai. Hambai, tini oro civil society bai chini bondh rwjak. O bondh chwng tini phungni 6ta ni simi khaiwi oro jara chini oro bondh chai nai manjaknai rokno belai belai khe hambai ma rwo. Hingkhe tabuk chini je demand, je chini manthaino chwng tini 24 ghonta chwng bondh dakhungmani, omo chwng full motamuti success wngkha. Hingkhe omo bai tongya, bwskango jodi chini o manthaino chwngno rwya hingkhe bwskang teibo korangnai, teibo kasunai, omo si teibo kora khe ma kasunai, hingkhe abono chwng bwskango chini takhuk rokno koinai, chwng joto din porjonto chini manthaino maya sak, chwng songram khaina thangnai, thwikhe thwithung, chwng thangkhe thangthung, chwng chini o, chini manthai chwng thanai thanai, moso jora saino jotono khulumwi o kokno ani ono oron pairikha.